מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק א' עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט אין די משנה דריי שיטות, די ערשטע שיטה איז געווען שיטת ר' מאיר, האט ר' מאיר געזאגט כל גגות העיר רשות אחת הן, אלע דעכער פון די שטאט איז אזוי ווי איין גרויסע רשות, ממילא א מענטש קען נעמען, ראובן קען נעמען זיינע זאכן וואס ליגן ביי זיך אויפן דאך און ער קען עס אריבער נעמען צו שמעון, פארוואס ווייל איך האלט אז כל גגות העיר רשות אחת הן, אז אלע דעכער זענען איין רשות קען איך נעמען פון איין דאך אריבער צום צווייטן. נאר וואס ר' מאיר געמאכט איין תנאי, די תנאי איז געווען אז די הייזער זאלן נישט זיין העכער אדער נידריגער ווי צען טפחים איינס פונעם צווייטן. שפעטער האט מען געהאט שיטת חכמים, געקומען חכמים האבן זיי געזאגט ניין, אונז זעמיר נישט מסכים צו דעם, איך האלט אז יעדע דאך איז א רשות פאר זיך אליינס, און ממילא אזוי ווי דו פארשטייסט פון אונטן יעדע דירה איז א דירה פאר זיך אליינס, און ראובן קען נישט נעמען א זאך פון זיין דירה אריבער צו שמעון, די זעלבע זאך איז מיטן דאך, ראובן קען נישט נעמען א זאך פון זיין דאך און אריבער נעמען צו שמעון, ווייל די דאך איז נמשך נאכן דירה פון אונטן. שפעטער האט מען געהאט שיטת ר' שמעון, וואס ר' שמעון האט געזאגט, איך בין מיקל אינגאנצן און איך זאג סיי גגות, חצרות, קרפיפות, אלעס איז די זעלבע זאך, און א מענטש קען טראגן פון איינעם צום צווייטן, הייסט אפילו ס'איז צוויי פארשידענע בעלי בתים, איינס באלאנגט צו ראובן, איינס באלאנגט צו שמעון, קען א מענטש טראגן פון איינס אריבער צום צווייטן. איז לאמיר נעמען די גמרא יעצט דף צדיק עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די לעצטע דריי שורות, זאגט די גמרא, אמר רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט, כשתמצא לומר, אז דו גייסט גוט אריינקלערן, עס צו זעהן לדברי רב מאיר, גגין רשות לעצמן, חצרות רשות לעצמן און קרפיפות רשות לעצמן. זאגט ער אזוי, אז די אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט אז שיטת ר' מאיר רעדט זיך נאר לגבי גגות, ער זאגט ראובן קען נעמען א זאך פון זיין גג אריבערנעמען צו שמעון, זאגט רב יהודה אז די זאך וואס דאס וואס רבי מאיר געזאגט גגין מיינט נישט נאר גגין, בעצם איז עס אויך חצרות, אז א מענטש קען נעמען א זאך פון ראובן'ס חצר אריבער צו שמעון'ס חצר, די זעלבע זאך קרפיפות, פון איין קרפף אריבער צום צווייטן קענסטו אריבער נעמען, דאס הייסט די חלק אז דא שינוי בעלים אז איינס באלאנגט צו ראובן איינס באלאנגט צו שמעון, דאס שטערט מיר בכלל נישט, נאר וואס ס'מוז זיין אויף די זעלבע level, ס'מוז האבן די זעלבע דין, ווילאנג ס'האט די זעלבע דין דעמאלט זאג איך אז וואס דו קענסט נעמען פון איינעם פון צווייטן. איז רש"י מסביר בעצם לפי ר' מאיר קען איך אויכעט נעמען פונעם דאך אראפ נעמען אויף אונטן. נאר וואס? פארוואס? ווייל אזוי ווי אונז פארשטאנען די דאך איז א רשות היחיד, ס'איז נישט קיין פלאץ וואס מען עכטיג וואוינט דארטן, די זעלבע זאך איז זיין מיטן חצר, די חצר איז נישט קיין פלאץ וואס מען וואוינט דארטן, און בעצם וואלט מען דאך יא געמעגט נעמען פונעם דאך אראפ אויף אונטן. נאר וואס, ווען רבי יהודה זאגט רבי מאיר זאגט אז מעגסט נאר נעמען פון איין רשות צום צווייטן ווילאנג ס'איז גג צו גג, אדער חצר צו חצר, אדער קרפף צו קרפף, איז זאגט ער אזוי, זאגט רש"י אים אזוי, אז צו נעמען פונעם דאך אויף אראפנעמען בעצם וואלט מותר געווען לפי רבי מאיר, נאר וואס, רבי מאיר האט א פראבלעם פון תל ברשות הרבים, אזוי האבן שוין פריער געלערנט, אפילו א מענטש האט א תל האט א עמוד ביי זיך אין זיין אייגענע גארטן, וואס דאס איז פיר אויף פיר און צען טפחים הויך, וואס פשט איז דער עמוד איז בעצם א רשות היחיד. און איך שטיי דאך אויך אין מיין רשות היחיד. דאס הייסט בעצם וואלט א מענטש געמעגט נעמען א זאך פון זיין רשות אראפלייגן אויפן תל, אראפלייגן דא אויף די עמוד, נאר וואס כ'האב מורא געהאט גזרינא משום תל ברשות הרבים, די זעלבע זאך איז זיין רשות הרבים, וואס דעמאלס האט עס דאך א דין ווי רשות היחיד, דו עסט גיין אויפן גאס וואס דאס איז רשות הרבים, עסט נעמען א זאך עס אראפלייגן אויפן תל, עס עס אראפלייגן אויפן עמוד, און עסט נישט כאפן, ביי דיך אין חצר האב איך געמעגט ווייל איך בין אין א רשות היחיד צו רשות היחיד, דאס איז נישט אסור, אבער דא רעדט זיך דאך פון א רשות הרבים צו רשות היחיד, דאס איז א געהעריגע דאורייתא, און ממילא האט ר' מאיר גע'אסר'ט יעדע זאך וואס איז העכער צען טפחים, און ממילא זאגט רש"י די סיבה פארוואס ר' מאיר קען נישט אראפנעמען פונעם דאך אראפ צו אונטן איז נישט ווייל עס איז צוויי רשויות, אין אמת אריין איז אלעס איין גרויסע רשות, נאר וואס אלס גזירת תל, וועגן דעם זאג איך אז וואס אלס גזירת תל ברשות הרבים טאר איך גארנישט אראפ נעמען פונעם דאך, און ממילא קומט אויס אויפן דאך קען איך גיין פון מיין דאך אריבער צו מיין חבר'ס דאך, דאס איז נישט קיין פראבלעם פון לפי ר' מאיר, ווייל כל גגות העיר רשות אחת הן, יעצט אראפ נעמען פון דעם דאך אויף אראפ דאס טאר איך נישט, אלס גזירת תל ברשות הרבים. לייגט רש"י צו, וואס איז צו נעמען פון איין חצר אריבער צום קרפף, אויף דעם זאגט רש"י אז מ'זעט שפעטער א שיטת רבנן אז זיי האבן קלאר גע'אסר'ט דאס, און ר' מאיר קריגט זיך נישט מיט אים, און ממילא קומט אויס אזוי, א מענטש קען נעמען א זאך פון דאך צו דאך, פון חצר צו חצר, אבער פון דאך אראפ צום חצר קען איך נישט טון אלס גזירת תל ברשות הרבים, און נעמען פונעם חצר אריין צום קרפף קען איך אויך נישט טון, ווייל אזוי ווי מ'זעט אז ר' מאיר האט זיך נישט געקריגט מיט רבנן, און ממילא זאגט רב יהודה, אפילו בעצם די משנה האט מען נאר גערעדט פון גגות. זאלסטו וויסן אז סיי גגות, סיי חצירות, סיי קרפיפות, ווילאנג דו שטייסט מיטן זעלבן זאך, ס'הייסט גג צו גג, חצר צו חצר, קרפף צו קרפף, מעגסטו אריבערנעמען פון איינעם צום צווייטן. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, ולדברי חכמים, לאמיר אריין קלערן חכמים, לאמיר זיך דערמאנען, חכמים האבן געזאגט, זיי זענען מחמיר האבן מיר פארשטאנען ביז יעצט, אז זיי זאגן, אז וואס אפילו אויפן אייגענע דאך, טאר מען בכלל נישט טראגן, קען איך נישט טאר מען נישט טראגן, קען איך נישט נעמען פון ראובן'ס פון ראובן'ס דאך צו שמעון'ס דאך, ווייל אזוי האט מען געזאגט, ווייל בעצם ס'איז נמשך וואס פון אונטן איז, אזוי דו פארשטייסט פון אונטן איז דא צוויי פארשידענע דירות, ראובן וואוינט זיין אייגענע דירה, מיט שמעון וואוינט זיין אייגענע דירה, האט חכמים געהאלטן די זעלבע זאך איז מיטן דאך, דער ראובן'ס דאך איז זיין דאך, שמעון'ס איז שמעון'ס, וויבאלד איינס אסר'ט אויפן צווייטן איז עס פרוץ למקום האסור לו, וויבאלד ס'איז אפן צו א צווייטן פלאץ קען ראובן נישט טראגן דארטן. נאר וואס, לאמיר קורץ דערמאנען האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, צו וואס מיט ראובן אליינס אויף זיין אייגענע דאך, צו קען ער טראגן דארט צו קען ער נישט טראגן. רב האט געהאלטן אז מען קען טראגן דארטן, נאר אין זיין אייגענע ד' אמות, ווייל איך זאג נישט גוד אסיק מחיצתא ווען איך דארף עס אדורכשלעפן א דאך ווען ס'איז נישט ניכר, מה שאין כן שמואל האט געזאגט ניין, ראובן אליינס ער קען טראגן זיין גאנצע אייגענע דאך, ווייל איך קען זאגן גוד אסיק אפילו ווען די מחיצה איז נישט ניכר, און ממילא קען איך טראגן אויפן גאנצן דאך. זאגט יעצט רב יהודה אז שיטת חכמים איז חכמים גגים וחצרות רשות אחת, זאגט ער ניין, אז גגות מיט חצרות האבן די זעלבן דין, גג צו גג איז די גג נמשך אויף אראפ, ווייל איך קוק אויפן דירן פון אונטן, אבער די מינוט וואס איך וויל נעמען א זאך פונעם גג אויף אראפ צום חצר, זאגט חכמים, זאגט רב יהודה בשם חכמים אז דאס זענען זיי יא מתיר, וויבאלד בעצם האבן זיי די זעלבע קעטעגארי, זיי פאלן אריין די זעלבע זאך, ס'איז נישט קיין פלאץ וואס מ'וואוינט דארט די דאך, ס'איז נישט קיין פלאץ וואס מ'נוצט זיך געהעריג, ס'איז אזוי ווי א חצר, מ'קען עס נוצן אבער ס'איז נישט תדיר, און ממילא וויבאלד זיי פאלן אריין די זעלבע קעטעגארי, קען איך נעמען א זאך פונעם דאך און איך קען עס אראפברענגען אראפ צו די חצר. אבער לייגט ער צו, קרפיפות רשות אחת הן, קרפיפות, דאס פאלט שוין אריין אין א separate קעטעגארי, די קרפיפות איז פשוט א storage פלאץ, און ממילא וויבאלד ס'איז נישט קיין פלאץ וואס מ'וואוינט דארטן, ס'איז נישט קיין פלאץ וואס מ'דרייט זיך דארטן, און ממילא קען איך נישט נעמען א זאך צו די קרפף, און ממילא די קרפף איז א זאך פאר זיך אליינס, און ממילא פונעם דאך אראפ צום חצר קען איך טון, ווייל זיי האבן די זעלבע level, די השתמשות איז די זעלבע זאך, אבער נעמען א זאך פונעם דאך און שפעטער אראפנעמען צום קרפף, אויף דעם זאגט רב יהודה אויף אזוי ווייט זענען חכמים נישט געגאנגען. און מילא וואס אונז האבן פארשטאנען לכתחילה חכמים זענען גאר מחמיר, זיי לאזן גארנישט טון, טע ס'איז נישט לאזן גארנישט טון, פון דאך צו דאך האבן זיי א פראבלעם, ווייל זיי האלטן די דאך צו דאך ווערט נמשך פון אונטן, מילא אזוי ווי די דירן אונטן איז separate, און ממילא קען איך נישט נעמען פון איין דאך צום צווייטן, אבער דאך צו חצר, אויף דעם האבן זיי נישט מחמיר געווען, און מילא קען איך נעמען א זאך פונעם דאך ארויף פון אויבן און איך קען עס אראפברענגען צו אונטן. קרפף? ניין, קרפף קען איך נישט ווייל קרפף איז ממש פשוט א storage פלאץ, ממש א צווייטע זאך אינגאנצן, און מילא קען איך גארנישט לייגן דארטן. די דריטע שיטה איז געווען לדברי ר' שמעון, לפי ר' שמעון וואס ער האט געזאגט אז וואס? אז מען קען אלעס נוצן, גגות, חצירות, קרפיפות, אלעס איין גרויסע רשות, זאגט די גמרא לדברי ר' שמעון כולן רשות אחת הן, זאלסט נישט מיינען אז ווען ר' שמעון זאגט אז ס'איז כולן רשות אחת הן מיינט עס דווקא חצר צו חצר, גג צו גג, אדער קרפף צו קרפף, אבער איך זאל אויסמישן די גאנצע זאך, קען מאכן איין גרויסע זאך פון דעם, דאס וואלט איך געמיינט אפשר נישט, זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן קלאר אז שיטת רבי שמעון איז אז עס איז אלעס איין גרויסע זאך, קען נעמען פון די גגות צו די חצירות, פון די גג צום קרפף, פון די קרפף צו די חצירות, וואס דו ווילסט קענסטו אלעס אויסמישן. די איינציגסטע זאך וואס יעדער איינער איז מסכים, וואס יעדער איינער האלט די זעלבע זאך איז בתים, צו נעמען פון איין הויז אריבער צום צווייטן הויז, דאס קען איך נישט טון, דאס מוז איך האבן א עירוב, די זעלבע זאך איז מיט זאכן וואס זענען געווען אין די הייזער, א זאך וואס איז געווען אין דעם הויז, גייט לפי די פלאץ וואס איז געווען דארט משעת שבת איז אריינגעקומען, און מילא די מינוט ס'איז געווען אינעווייניג אין א הויז קען איך עס נישט נעמען פון די בתים צו די חצירות אדער צו די גגות, א זאך וואס איז געווען אין די הויז ווי א מענטש וואוינט, דארף עס בלייבן דארט פאר גאנץ שבת, אחוץ טאמער געמאכט א עירוב. זאגט די גמרא ווייטער יעצט איז דאס געווען שיטת רב יהודה ווי רב יהודה האט מסביר געווען די דריי שיטות אין די משנה דאס הייסט אפילו אונז האבן בעצם געלערנט אין די משנה מ'האט געמיינט ר' מאיר איז זייער מחמיר מ'האט געמיינט ר' שמעון אז חכמים איז נאך מער מחמיר זאגט רב יהודה ניין זאלסט וויסן יעדער איינער האט קולות אין זיך אליינס זאגט די גמרא ווייטער יעצט תניא האבן מיר געלערנט תניא כוותיה דרב האבן מיר געלערנט אזוי ווי רב דאס הייסט מ'האט עס פריער קורץ דערמאנט האבן מיר געלערנט בשיטת חכמים אז חכמים זאגן ראובן קען נישט נעמען א זאך פון זיין דאך עס אריבערנעמען צו שמעון האבן מיר געהאט נאר א קלער, וואס איז מיט ראובן אליינס, אז ער אליינס וויל נעמען א זאך אויף זיין אייגענע דאך, טאר ער טראגן דארטן, אדער טאר ער נישט טראגן דארטן? האבן מיר געזאגט ס'איז א מחלוקת, רב האלט אז מען קען נאר טראגן די ד' אמות, שמואל האט געהאלטן, היות איך קען זאגן גוד אסיק מחיצתו אפילו ווען ס'איז נישט ניכר, זאג איך אז וואס, אז איך צוטייל אפ די צוויי חצרות, ממילא איז נישט איז נישט אפן למקום אסור לו, ממילא קען ראובן טראגן אויף זיין גאנצן דאך. זאגט די גמרא, תניא כוותיה דרב יהודה, לפי תניא כוותיה דרב, דאס וואס דאס וואס רב האט געזאגט בשם חכמים אז מען קען טראגן נאר אין זיין אייגענע ד' אמות, ראובן אליינס אויף זיין אייגענע דאך טאר נישט טראגן מער ווי ד' אמות, ווייל איך קען נישט זאגן די הלכה פון גוד אסיק טאמער ס'איז נישט קלאר וויזיבל די וואנט, טאמער די מחיצה איז נישט ניכר. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרב, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא וואס מ'האט געלערנט אזוי. נאך א זאך וועל איך דיר ברענגען, תניא כוותיה דרב יהודה, אזוי ווי ר' שמעון האט מסביר געווען ר' יהודה, אזוי ווי רבי יהודה האט מסביר געווען ר' שמעון, אז וואס אז ווען עס קומט צו חצרות, גגות, חפיפות, איז עס אלעס איין גרויסע טשולענט, ס'איז אלעס איין גרויסע זאך, און מילא קען איך טראגן פון איינעם צום צווייטן. איז זאגט די גמרא, איז תניא כוותיה דרב, די ערשטע ראיה איז אזוי ווי רב, אז א ראובן אויפן אייגענע דאך לפי שיטת חכמים קען ער נאר טראגן דארטן זיינע ד' אמות, זאגט די גמרא תניא כוותיה דרב כל גגות העיר רשות אחת הן, די ברייתא זאגט אלע דעכער פון די שטאט זענען איין גרויסע רשות, ואסור להעלות ולהוריד מן הגגין לחצר, איך קען נישט אראפ נעמען און ארויף נעמען פון די גגות צו די חצר, מן החצר לגגין אדער פארקערט פונעם חצר צום דאך, וכלים ששבתו בחצר, און כלים זענען געווען אין די חצר, מותר לטלטלן בחצר, וגגין, זאכן זענען געווען אויפן דאך, מותר לטלטלן בגגן. ובלבד שלא יהא גג גבוה או נמוך י' דברי ר' מאיר. דאס הייסט בעצם דאס איז ממש אזוי ווי מ'האט אויסגעשמועסט ר' מאיר פריער, אז ר' מאיר זאגט פון דאך צו דאך קענסטו נעמען, פון חצר צו חצר קענסטו נעמען, פון ארויף און אראפ דאס קען איך נישט טון, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אלס גזירת משום תלבש את הרבים. סאו די ברייתא פשוט נעמט רב שיטת ר' מאיר, און אונזערע משנה איז געגאנגען אביסל קערצער, ס'איז פשוט געשטאנען לגבי גגות, איז די ברייתא פירט עס אויס אביסל מער. יעצט די עיקר איז וחכמים אומרים, חכמים קריגן זיך און זיי זאגן, כל אחד ואחד רשות לעצמו, יעדער אליינס א רשות פאר זיך אליינס, דאס פארשטייט מען שוין דאס איז נישט קיין חידוש אזוי איז שוין געשטאנען אין די משנה. יעצט קומט די פאנטש ליין, ואין מטלטלין בו אלא בד'. זאגט די ברייתא קלאר אז ראובן ווען ער גייט אויף זיין אייגענע דאך, ואין מטלטלין בו אלא בד', ער טאר נאר טראגן דארטן זיינע אייגענע ד' אמות, מער ווי ד' אמות טאר ער נישט טראגן דארטן, און ממילא איז דאס ממש א ראיה צו רב, אז רב האט געזאגט אז א מענטש קען טראגן זיין אייגענע דאך, מעג ער נאר טראגן ד' אמות. ממילא זאגט די גמרא, תניא כוותיה דרב, איז דאס די ערשטע ראיה וואס מען האט געוואלט ברענגען צו שיטת רב. זאגט די גמרא אז תניא כוותיה דרב יהודה, גייען מיר ברענגען יעצט א ראיה צו רב יהודה וואס רב יהודה האט געזאגט אז שיטת ר' שמעון איז אז ווען איך קען טראגן, פשט איז קען איך טראגן פון איין פלאץ צום צווייטן, פון גגות צו קרפף צו קרפף צו חצרות, איך קען מישן די אלע זאכן, זאגט די גמרא איך גיי דיר ברענגען א ראיה, אז וואס אונז האבן געזאגט, האבן מיר געהאט דא א ברייתא, די ברייתא ציילט א מעשה, אמר רבי, רבי האט געזאגט כשהיינו לומדים אצל ר' שמעון, ווען אונז האבן געלערנט ביי ר' שמעון, בתקוע אין די שטאט תקוע, היינו מעלין שמן ואלונטית, האבן גענומען שמן, אויל, ואלונטית, און א האנטוך, ס'הייסט דאס איז געווען זייער זייף מיט א האנטוך, מ'איז זיך געגאנגען וואשן מגג לגג, מ'האט עס גענומען פון איין דאך צום צווייטן, מגג לחצר, פון גג געגאנגען צום חצר, שפעטער מחצר לחצר, און שפעטער מחצר לקרפף, ומקרפף לקרפף אחר, עד שהיינו מגיעין אצל המעיין שהיינו רוחצין בו, ביז מ'איז אנגעקומען צו די וואסער. וואס מ'האט זיך דארטן וואס מ'האט זיך דארטן געוואשן. זעסטו ווער זאגט ער? רבי זאגט ער איז געווען דארטן בשעת ר' שמעון, ר' שמעון איז געווען זיין רעבן, און רבי דערציילט ווי זיי האבן גענומען די האנטוך מיט די אויל און זיי זענען געגאנגען כדי צו קענען טראגן, מ'האט דאך נישט געקענט גייען פשוט אויפן גאס, ווייל זעט זיך אויס געווען ווייטער און טראגן אויפן גאס קען איך דאך נישט, האט ער געהאט א עצה, מ'גייט פון גג צו גג, פון גג צו חצר, פון חצר צו חצר, שפעטער צו קרפף, וואס וויל ער אויסווייזן מיט דעם איז אז טאקע אז ווען דו האסט דאס וואס רבי שמעון האט מתיר געווען צו טראגן, איז נישט פשט אז נאר פון חצר צו חצר, אדער נאר פון גג צו גג, ניין ער איז מתיר יעדע זאך, קענסט מישן די גאנצע זאך, קענסט טראגן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן אן קיין שום פראבלעם. דערציילט די גמרא נאך א מעשה, אמר רב יהודה מעשה בשעת הסכנה, והיינו מעלים ספר תורה מחצר לגג ומגג לחצר ומחצר לקרפף לקרות בו כדי צו קענען ליינען, וויל ער זאגן זעסט דאך דא אונז האבן זיך אויך געפירט אזוי, אז מ'האט גענומען פון איין רשות אריבער צום צווייטן. אמרו לו, האבן זיי אים געזאגט, אין שעת הסכנה ראיה, דיין מעשה איז נישט קיין ראיה, ס'איז געווען א שעת הסכנה, בשעת הסכנה האט מען אפשר מיקל געווען מער, אבער סתם אזוי קען זיין מ'טאר נישט, ממילא זאגן זיי אין שעת הסכנה ראיה, אבער דאס יא, פון די פריערדיגע, דאס וואס מ'האט געזען אז רבי דערציילט בשעת רבי שמעון איז געווען זיין רבי, האט ער זיי געלאזט טון אזוי, האסטו א קלארע ראיה אז ווען מ'האט רבי שמעון האט מתיר געווען צו טראגן פון איין רשות צום צווייטן מיינט עס נישט נאר גגות צו גגות אדער חצרות צו חצרות, ס'מיינט אלעס אז איך קען טראגן פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן. זאגט די גמרא ווייטער, רבי שמעון אומר אחד גגין, האט מען געזאגט רבי שמעון זאגט אז וואס? אז אלעס איז איין גרויסע רשות, גגין, חצירות, קרפיפות, איך קען זיי אלעס אויסמישן, איך קען אריבער גיין פון איינעם צום צווייטן. זאגט די גמרא, אמר רב, זאגט רב, הלכה כרבי שמעון, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי שמעון, אז וואס? אז ס'פעלט נישט אויס צו מאכן עירובי חצירות, דאס הייסט בעצם ווילאנג די זאך, ווילאנג מען האנדלט דא נישט מיט א זאך וואס איז געלעגן אין די בתים, ווילאנג דו רעדסט פשוט א זאך וואס איז געליגן אויפן חצר, ס'איז געליגן אויפן דאך, ס'איז געליגן אין די קרפף, ווילאנג מען האנדלט זיך מיט אזא חפץ, קען איך נעמען די חפץ מגג לחצר מחצר לגג צו קרפף אלעס איין גרויסע זאך. אבער זאגט די גמרא, זאגט רב, בעצם הלכה איז כרבי שמעון, אבער לייגט צו איין תנאי, והוא שלא עירבו, ס'מוז אבער זיין אז די מענטשן האבן נישט געמאכט קיין עירוב, און ממילא וויבאלד זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, בין איך האב איך נישט קיין פראבלעם אז איינער וועט ארויסנעמען א זאך פון זיין אייגענע הויז עס אריינברענגען אין חצר. דאס הייסט אזוי, בעצם אזוי האבן מיר יעצט אויסגעשמועט אז לפי שיטת ר' שמעון, הגם איך קען אויסמישן אלע חצרות, אלע גגות, אלע קרפיפות, מיינט עס אבער אז דו קענסט נאר נעמען זאכן וואס איז געלעגן אינדערויסן, וואס בשעת שבת איז אריינגעקומען איז עס נישט געווען אין די בתים, אזא זאך קענסטו ארומנעמען פון איין פלאץ צום צווייטן. אבער אז איך וואוין דא אין מיין הויז און איך וויל ארויסנעמען א זאך, און די זאך וויל איך יעצט ארומנעמען פון מיינע גגות צו חצרות קרפיפות, אוודאי דאס איז אסור, פאר דעם דארף איך האבן א עירוב. און ממילא זאגט רב, ווען איז געזאגט געווארן אז הלכה כר' שמעון, דאס איז דווקא מען האט נישט געמאכט קיין עירוב, ממילא ווייס איך, יעדע זאך וואס ליגט דא אינדרויסן, פשט ס'איז דא געווען ערב שבת, ווייל טאמער נישט ווי אזוי וואלט עס ארויסגעקומען? איך וואוין דא אין מיין חצר, וואוינען דא אסאך אנדערע מענטשן צוזאמען מיט מיר, און ממילא יעדער דארף האלטן די זאכן וואס ליגן ביי זיך אין שטוב, טאמער האט מען נישט געמאכט קיין עירוב, מוז עס לאזן ביי זיך אינדערהיים. און ממילא בין איך גאראנטירט יעדע זאך וואס מען טראגט ארום איז זיכער געווען דארט משעת בין השמשות, ווייל די מינוט שבת איז אריינגעקומען, קען נישט זיין א מענטש האט גענומען א זאך פון זיין אייגענע הויז עס אריינגעברענגט אין חצר און יעצט הייבט עס אן ארומפירן איבעראל ארום. און ממילא זאגט רב, ווען זאגט מען הלכה כרבי שמעון, דאס איז דווקא והוא שלא עירבו, זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, אבער טאמער האבן זיי יא געמאכט א עירוב, האב איך יעצט א פראבלעם, וואס הייסט לאמיר זאגן ראובן האט געמאכט א עירוב מיט זיינע שכנים, גייט ראובן נעמען שבת, ער וועט ארויסנעמען א זאך פון זיין הויז, א חפץ, ער וועט עס אריינברענגען צום גארטן, שפעטער זאגן אז שוין אין גארטן קען איך עס יעצט ברענגען צו חצר, צו גגות, חצרות, קרפיפות, איך קען עס ארומטראגן, כ'האב דאך דא א בור לעבן מיך למשל, האסט א באל דא, דאס איז געווען דרויסן מעג איך אויך ארום טראגן, יעצט ברענג איך א זאך ארויס פון מיין שטוב, זאג איך אז וואס, לכאורה אזוי ווי דאס מעג איך, וועל איך דאס אויך ארום טראגן, און עסט נישט כאפן, די באל איז געווען דא אין די גארטן פארדעם, ממילא מעג איך עס טאקע ארום טראגן, אבער א זאך וואס איז געקומען אין די שטוב, טאר איך נישט ארום טראגן, און ממילא זאגט רב, ווען זאג איך אז מען קען מאכן, אז ווען זאגט הלכה אזוי ווי רבי שמעון אז אלעס איין גרויסע רשות, דאס איז דווקא והוא שלא עירבו און ממילא ווייס איך, די זאך וואס איך טראג ארום איז זיכער דא געווען בשעת בין השמשות. אבל עירבו, אבער זאגט גמרא, אויב האבן זיי יא געמאכט א עירוב דעמאלס לא, קען איך נישט, פארוואס דגזרינן דילמא אתי לאפוקי מאני דבתים לחצר, כ'האב מורא דו האסט מיט רעכט עסט ארויסנעמען א זאך פון דיין הויז אריין צו די חצר, און יעצט עסטו עס אנהייבן ארומפירן, אונז האבן געזאגט אז הלכה ווי רבי שמעון איז נאר פאר יעדע זאך, רבי שמעון זאגט עס קלאר אין די משנה, דאס איז דווקא די זאכן וואס זענען געווען דארט משעת בין השמשות, נאר ווען ס'איז געווען דארט ווען שבת איז אריינגעקומען, און ממילא זאגט רב, איך באגרעניץ די שיטת רבי שמעון, ווען זאגט רבי שמעון אלעס איז איין רשות, דאס איז דווקא והוא שלא עירבו, אבער טאמער זיי יא געמאכט עירוב, דעמאלס טאר איך נישט ארומטראגן ווייל ס'וועט אויסקומען א מכשול מ'וועט נעמען א זאך וואס איז ארויסגעקומען פונעם הויז צום חצר מיט רעכט, און מ'וועט עס ארומטראגן צו אלע חצרות, אלע גגות, אלע קרפיפות, און ממילא וועט אויסקומען א מכשול דערפון. ושמואל אמר, און שמואל זאגט ניין, בין עירבו, בין שלא עירבו, ס'גייט מיר נישט אן, האסט יא געמאכט א עירוב, האסט נישט געמאכט א עירוב, נאך אלץ מעג איך ארום, קען איך ארויסנעמען, ס'הייסט נאך אלץ ווילאנג די זאכן איז געווען אינדרויסן אין די חצר בשעת בין השמשות, קען איך דאס ארומטראגן, אוודאי איז ער מסכים זאכן וואס איז ארויסגעקומען מיטן שבת דורכן עירוב דאס טאר איך נישט ארומטראגן, דאס איז קלאר וואס רבי שמעון זאגט אין די משנה, אבער ער זאגט איך האב נישט מורא אז דו גייסט דיך אויסמישן דאס יא דאס נישט, ממילא זאגט ער בין עירבו בין שלא עירבו איז אייביג די הלכה אזוי ווי רבי שמעון. זאגט די גמרא וכן אמר רבי יוחנן אזוי זאגט אויך רבי יוחנן, מי לחשך, ווער האט דיך אריינגעפלוסט אין די אויער, כאילו ער זאגט צו רב, ווער האט דיך געזאגט אזא זאך מען טאר נישט טון, נאר וואס, די הלכה איז אוודאי בין עירבו בין שלא עירבו, סיי מען האט יא געמאכט א עירוב סיי מען האט נישט געמאכט א עירוב, די הלכה איז אייביג אזוי ווי ר' שמעון, און לגבי זאכן וואס זענען געווען אינדרויסן בשעת בין השמשות, טאר איך זיי ארומטראגן פון גגות חצרות צו קרפיפות. רש"י זאגט אז די ווערטער מי לחשך דאס איז מען נישט גורס, ממילא זאגט ער פשוט וכן אמר רבי יוחנן בין עירבו בין שלא עירבו. איז פרעגט די גמרא יעצט א קשיא. מתקיף לה רב חסדא, פרעגט די גמרא א קשיא אויף רב חסדא, פרעגט די גמרא, פרעגט רב חסדא א קשיא, לשמואל ולרבי יוחנן, לפי שמואל און לפי רבי יוחנן, וואס זיי ביידע זאגן, סיי מען האט יא געמאכט א עירוב, סיי מען האט נישט געמאכט א עירוב, קען איך ארומטראגן זאכן וואס זענען געווען דרויסן א גאנץ שבת, קען איך, זאכן וואס זענען ארויס געווען דרויסן בשעת שבת איז אריינגעקומען, קען איך זיי ארומטראגן צו גגות חצרות וקרפיפות. זאגט אז יאמרו, לכאורה וועט אויסקומען, שני כלים בחצר אחת, זה מותר וזה אסור, אז איך האב למשל א זאך, א bowl וואס איז געווען אינדרויסן, בשעת בין השמשות איז געווען אינדרויסן, קען איך נעמען דעם bowl, איך קען עס ארום טראגן ווי איך וויל. איז יעדע זאך וואס איז געווען אין די חצר אדער אויפן גג אדער בחצרות, מעג איך ארום טראגן צו ווי איך וויל. מה שאין כן, לעבן דעם וועל איך האבן א זאך, לאמיר זאגן א כלי, וואס מען האט ארויסגענומען פון די הויז, מען האט עס אריינגעברענגט אין די גארטן מיט רעכט ווייל מען האט געמאכט א עירוב, דאס טאר איך נישט. און במילא זאגט ער, עס וועט דאך אויסקומען א מורא'דיגע פראבלעם. מענטשן וועלן נישט כאפן, און מיר זאגן, דאס מעג איך יא, דאס מעג איך נישט, עס וועט אויסקומען דא א באלאגאן, מענטשן וועלן נישט כאפן וואס טוט זיך דא. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, אבער רבי שמעון לטעמיה דלא גזר, רבי שמעון גייט לפי זיין טעם דלא גזר, אים האט עס נישט געשטערט, דאס הייסט אים נישט אזוי אנגעגאנגען דאס, ווי זעט מען אזא סארט זאך, זאגט די גמרא, דתנן, אמר רבי שמעון, למה הדבר דומה, מען האט געהאט ביי דריי מענטשן איז ארויסגעגאנגען פון תחום שבת, אלע דריי זענען ארויסגעגאנגען צוזאמען, דאס הייסט יעדער מיט 4 אמות distance, האבן געזאגט אז וואס, אז מיט 2 אמות distance מילא, קומט אויס אז די רעכטע מיט די פון איינס מיט דריי מיט די פון מיטן זיי share ן אלע 2 אמות. אויף דעם האט רבי שמעון געזאגט למה הדבר דומה צו וואס איז ענליך ששלוש חצרות הפתוחות זו לזו פאר דריי חצרות זענען אפן איינס צום צווייטן ופתוחות לרשות הרבים ס'איז געווען אמאל מ'האט פריער געלערנט אז וואס זענען אפן צו די רשות הרבים ועירבו שתי חיצונים עם האמצעית אז וואס די נומער איינס מיט נומער דריי זיי האבן צוזאמען געמאכט ס'הייסט זיי האבן געמאכט א עירוב מיט די פון אינמיטן הייסט איינס מיט דריי האבן נישט געמאכט קיין עירוב צוזאמען נאר איינס האט געמאכט מיט צוויי, און דריי האט געמאכט מיט צוויי. זאגט די גמרא, היא מותרת עמהן, די מיטלערע מעג טראגן מיט זיי, והן מותרות עמה, און די פון די זייטן טארן טראגן מיט די פון די מיטן, אבער ב' החיצונות אסורות זו עם זו, אז וואס, אז די צוויי פון די זייטן, די איינס מיט דריי, זיי צוזאמען, זיי האבן דאך נישט געמאכט קיין עירוב, טארן זיי נישט טראגן צו איינער צום צווייטן, ולא גזר דילמא אתי לאפוקי מאני דהא חצר להא חצר, און האט נישט מורא געהאט אז עס וועט אויסקומען דא א מכשול, פארוואס? ווייל איך זאג דיך אז וואס, איינס קען טראגן צו צוויי, דריי קען טראגן צו צוויי, יעצט איינס מיט דריי, זיי האבן דאך נישט געמאכט קיין עירוב, קענען זיי נישט טראגן, איז חכמים האבן געזאגט, עס איז טאקע א פראבלעם, ווייל עס וועט אויסקומען א מכשול דא, און רבי שמעון האט געזאגט ניין, איך האב נישט מורא, איינס וועט טאקע ברענגען צו צוויי און צוויי צו איינס, דריי וועט טאקע זיך share ן צוזאמען מיט צוויי אדער צוויי מיט דריי, אבער אז דריי מיט איינס זאלן קומען צוזאמען האב איך נישט מורא. ממילא די זעלבע זאך, הכא נמי, לא גזרינן דילמא אתי לאפוקי מאני דבתים לחצר, די זעלבע זאך ביי אונז, איך האב נישט אזוי מורא אז ס'וועט אויסקומען א מכשול, אז דו וועסט נישט כאפן דאס מעג איך יא נעמען דאס מעג איך נישט נעמען, און ממילא זאגט די גמרא אז רבי שמעון האלט ווייטער אז אלעס איז איין גרויסע רשות, און די רשות איז אוודאי פאר יעדע זאך וואס איז געווען דארטן בשעת בין השמשות, און אוודאי זאכן וואס איז געווען די בתים טאר איך נישט ארויסנעמען ווייטער ווי מיין אייגענע חצר, ווי ווייטער ווי די עירוב גייט. נאר וואס, עס צו זאגן אז וואס, כ'האב כ'האב א מורא אז וואס, די באלד וואס ליגט אין די חצר האב איך מעג איך יא נעמען, די כלי וואס איך האב ארויסגענומען מעג איך נישט נעמען, אפשר וועט אויסקומען א מכשול, ניין רבי שמעון האט נישט מורא פון די זאכן, ער זאגט אזוי ווי מ'זעט דארטן אז אפילו די צוויי שכנים איינס מיט דריי האבן נישט געמאכט קיין שכן האבן נישט געמאכט קיין עירוב צוזאמען נאר מיט די פון אינמיטן האב איך נישט קיין פראבלעם, די זעלבע זאך דא, ס'וועט נישט אויסקומען א מכשול מענטשן אכטונג געבן. זאגט די גמרא ווייטער, מתיב רב ששת, פרעגט רב ששת ווייטער, רב שמעון אומר, רב שמעון זאגט, אחד גגות, אחד חצרות, ואחד קרפיפות, רשות אחת לכלים ששבתו בתוכן, געווען די לשון אין משנה, אז וואס, אזוי ווי רבי שמעון האט געזאגט, אחד גגות, אחד חצרות, קרפיפות, רשות אחת הן לכלים ששבתו בתוכם, ולא לכלים ששבתו בתוך הבית, אבער נישט, לייגט ער צו די ווערטער, נישט פאר כלים וואס זענען געלעגן אינעווייניג אינעם הויז, פאר דעם קען איך נישט זאגן אז וואס, אז זיי מעג איך ארומטראגן פון גגות חצרות צו קרפיפות. ממילא זאגט די גמרא, אי אמרת בשלמא דעירבו, אויב רעדט מען דא אמאל אז זיי האבן טאקע געמאכט א עירוב, דעמאלס וואס, היינו דמשכחת לה מאני דבתים בחצר, און ממילא געפינט זיך טאקע וויבאלד די שכנים האבן געזאגט האבן געמאכט א עירוב צוזאמען, און ממילא געפינט זיך טאקע זאכן פון די הויז אריין צו די חצר, און ממילא דארף רבי שמעון קומען אנווארענען, איך ווייס דו האסט געמאכט אן עירוב, און איך ווייס ס'איז דא זאכן פון דיין הויז וואס קענען ליגן אינדרויסן אינעם חצר דעם שבת וואס דו האסט געמעגט טאקע ארויסנעמען. ווארן איך דיך אן, איך זאג דיך אז וואס, וועלכע זאכן מעגסטו ארום טראגן דאס איז דווקא כלים ששבתו בתוכן, דווקא כלים וואס זענען געווען אינעווייניג, אבער ולא כלים וואס זענען געווען בתוך הבית, אבער נישט כלים וואס זענען געווען אין דיין שטוב, און ממילא פאסט זייער גוט די ווארענונג וואס רבי שמעון גיבט, רבי שמעון זאגט, איך ווייס דו האסט געמאכט א עירוב, בעצם טארסטו נעמען זאכן פון דיין הויז אריין צום חצר, נאך אלץ ווארן איך דיך אן, וועלכע זאכן, ווען האב איך געזאגט די הלכה אז גגות חצרות קרפיפות איז איין גרויסע רשות, דאס איז דווקא ביי כלים ששבתו בתוכן, אבער כלים וואס איז געווען אין די הויז, דאס קענסטו נישט ארומטראגן. אלא אי אמרת, נאר וועסטו זאגן לפי שיטת רב, אז רבי שמעון האט געזאגט אז ווען זאג איך די אלעס די הלכה, דאס איז דווקא ווען איך האב נישט געמאכט קיין עירוב, אבער ווען איך האב געמאכט אן עירוב, דעמאלס טאר איך בכלל נישט ארום טראגן צו אלע חצרות, ממילא זאגט די גמרא אזוי אלא אי אמרת בשלא אלא אי אמרת בשלא עירבו, דא ווילסטו מיר זאגן אז וואס? רבי שמעון רעדט זיך אין א פאל וואס מען האט נישט געמאכט קיין עירוב, שיטת רב, אויב אזוי היכי משכחת לה מענה דבתים בחצר, וואס איז רבי שמעון'ס ווארענונג דא און ער זאגט אים, געב אכטונג א זאך וואס ליגט פון דיין הויז, טארסט נישט ארום טראגן, אויף דעם האב איך נישט געזאגט מיין הלכה. לכאורה ער טאר עניוועי נישט ארויסנעמען זאכן פון זיין הויז צום חצר, זיי האבן דאך נישט געמאכט קיין עירוב. ווייל דו רב זאגסט דאך ווען האט רבי שמעון געזאגט זיין דין, דאס איז דווקא ווען ס'נישט דא קיין עירוב. און ממילא, ווי אזוי מאכט זיך בכלל אזא זאך אז מענה דבתים זאל זיך געפינען אין די חצר? ממילא וואס דארף ער זיי אנווארענען און זאגן, זאכן וואס איז געווען אין די חצר, דאס קענסטו ארומטראגן, זאכן פון די בתים, וואס איז יעצט אין די חצר, דאס קענסטו נישט ארומטראגן צו בתים חצרות מיט קרפיפות. ס'וועט זיך קיינמאל נישט אויסקומען אזא זאך, ס'וועט קיינמאל נישט זיין א זאך פון די בתים אין די חצר, ווייל מ'רעדט זיך דאך אין א פאל וואס איז נישט געווען קיין עירוב לפי רב. זאגט די גמרא הוא מותיב לה והוא מפרק לה, פרעגט עס און ער ענטפערט עס, אז וואס, בקומתא וסודרא, מען רעדט זיך דא מיט קליידער, א קלייד אוודאי א מענטש מעג עס טראגן, ס'קומט פון די שטוב, ער טוט עס אן און ער גייט ארויס צום חצר, יעצט אין די חצר האסט זיך געמעגט ארויסנעמען ס'הייסט נישט קיין טלטול, יעצט גייט ער אויסציען זיין רעקל, ער לייגט עס אראפ אינעם חצר, און יעצט זאגט ער אה קוק ס'איז אין די חצר קען איך עס ארומטראגן, זאגט רב, אויף דעם האט רבי שמעון געזאגט, וועלכע זאכן זאג איך אז ס'איז אלעס איין גרויסע רשות, דאס איז דווקא ווען ס'רעדט זיך פון מיינע ווען ס'איז געווען זאכן ששבתו כלים ששבתו בתוכו, ווילאנג ס'איז געווען אין די גג, אין די חצר אדער אין קרפף, אבער זאכן וואס קומט פון די הויז, אויף דעם קענסטו נישט ווייטער טראגן, און דאס מוז נאר בלייבן אין דיין חצר, און מער ווי דאס קענסטו נישט טראגן, און ממילא זאגט ער עס נישט קיין קשיא לפי רב, קען זיין טאקע אז וואס? לפי שיטת רב. ווייל רבי שמעון האט געזאגט אז ס'איז אלעס איין גרויס איין גרויסע איין גרויסע איין גרויסע רשות, דאס איז דווקא געזאגט אויף א פאל טאקע ווען זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב, ווייל ס'וועט נישט אויסקומען א מכשול, מה שאין כן טאמער ס'איז יא דא עירוב, האט רב מורא געהאט אז מענטשן וועלן אנהייבן צו טראגן זאכן וואס איז געווען בתוך הבתים אויף ווייטער אויכעט, און ממילא האט רב געזאגט אז אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן שיטת ר' שמעון.